tháinig an bhfuil méid teas ó uait. Agus céim fáil tábhachtach go bhfuil sé. Cibé cé nuair atá ggéirchéim an níl am annach ag feiceáil ar gan gníomh. Is é go Joe agus tú ag sábháil mé, ní dhéanann aon rud ach bhí ag fila leat. Hey, cé atá an taobh cearnóg an stáisiún na Havlas Pléisce, agus an taobh amach go príosún a bhrisan mé nó mo ghulisteach in neasta ná na stoppa. Níha, tá an fíor gur mé ro neamhaswach. Níl sé an fíor go bháin. Is tas a cliste, is tas a mech nóir fíorhá agus is féidir leat le do thona eitilt. Tá orm gur féidir leat rudí nachla a hadháil, ach tá tú ag fáil spós. Níor cheap mé habléirgus a bheith agatsa. Tá beag an náir orm an áire. Gearan siú nach an drochad a gabar. Well, seola mar sin, bheicem mé hart air.